Good morning, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji February 2nd aro 1 to 7th te toh nomination dibole time di kena ase. Election Commission of India pra 8 te final scrutiny thakibo aro 10 tarik toh nominee khan kun kagos khan di kena ase khara kuribole, takhan withdraw kuribo paribo. Etu February toh itya toh election mohina chuli ase aro February 27 toh Nagaland toh election la vote khan di kena March 2nd te kun Nagaland Legislative Assembly la sarkar banabo, etu toh March 2nd te jani pabo. Hoile bi itya la race toh nohoile bi itya la moka toh party la candidate, party khan pra candidate ticket dia nohoile bi candidature list la toh finalize kuribole ekta homoi hoise aro moikhan sob etu karne kun jabole ase aro kun khara kuribole ase etu dikhibole baki ase. Hoile bi February 1st kuntu toh nomination din khula hoise, tate official reports pa la hisab te toh ekta candidate bi takhan la nomination toh file kura nai. Hoile time toh bachi kena ase aro 6 din bachi kena ase, kote takhan jai kena takhan la nijor naam toh di kena takhan bi etu election te khara hobo pare. Alag alag khobor te toh sob party leaders nohoile bi sob party khan kun etu election te involve ase, kuntu toh 10 plus parties khan etu election te participate kuribole ase, takhan bi takhan la nijor activities khan te busy ase aro takhan bi ek dui din la majo te takhan la bi candidature list khan toh release kuribole ase aro takhan la campaigning khan bi officially shuru hobo list la opor te. Alag side te toh saise koile toh main topic toh ruling alliance la thakise, kuntu toh NDPP aro BJP la thaka ase. Toh takhan bi ek dui din la majo te takhan la candidature list khan toh release kuribole ase. Hoile bi duita party khan bi ekta matha bikha la kam thakibo, kun ke ticket dibo aro kun ke ticket nidibo la opor te, aro takhan bi ekta probable winnable candidate select kuri kena takhan etu election te khara kuribo mon jabo. Toh etu bi ekta dangor angle ase, ekta bhal ba sai kena thakibole la. Aro etu la opor te moikhan aji moikhan la news live chat room pra moikhan la reporter Adona moikhan logote join kuri ase. Aro tai pai etu various political parties aro ki ki issues khan ase raging etu election la time te, etu la opor te kotha, moikhan ke aro jankari aro update dibo aro details bi dibo. Tate ba olop jani sabo ki etu Nagaland la race, etu government banabole la race toh kun la ground work nohoile bi kun la kam khan itya olop bhal ba nohoile bi tight pra jai ase, etu toh jani pabo. Toh Dona, itya toh February 2nd hoise, February 1st pra toh nominations khan shuru kura allow hoise. Toh when it comes to the Bharatiya Janata Party, toh takhan la bi moikhan official reports pa time te toh takhan ek dui din te takhan la central leaders nohoile bi senior leaders khan Delhi jai kena takhan la, takhan central leaders khan ke log pabo koa toh etu la opor te update toh ki ase na? Okay, itya latest development aro highly sources logo pra moikhan itya jani pai ase. Delhi te itya, Delhi te BJP Central Election Committee taikhan Prime Minister logo, Prime Minister pra lead kuri kena taikhan meeting kuri kena ahia homoi itya final list BJP laga 20 candidates itu ticket dibole laga final list tu itya banai kena itya confirm hoise koa laga moikhan jani pai ase. Aro itya taikhan laga naam tu itya release kura nai, kintu final list tu banai loise koi kena moikhan itya jani pai ase. Delhi te itya Prime Minister aro Prime Minister pra lead kuri kena itu JP Nadda aro dusra highly senior leaders khan yate Nagaland pra BJP itu President Imna Along aro Deputy Chief Minister Y Patton bi jai na tate Nagaland laga ekla nohoi kena Meghalaya la bi taikhan itu kotha kura laga moikhan jani pai ase. Sources hisab te taikhan aji afternoon te ticket hoile bi dibole laga koi ase. Acha, to ekta side te saile moikhan NPF la kotha kurile to takhan to ekta probable winnable candidates khan choose kuribole olop digdar pai ase hunise. Alag side te to NDPP khan bi takhan la ki, takhan la 40 MLAs nohoile bi 40 candidates khan choose kuribole ekta digdar pabo na nai na, aro takhan bi takhan la etu candidature list to ketia release kuribole ase? Acha, NDPP khan tu kali taikhan laga tickets distribution, tickets dibole laga ekta program banai ase. To dusra political parties hoile bi, NPF khan hoile bi kali etu ticket taikhan dibole koi ase. Taikhan etu kun ke ticket dibo, kun ke nadibo, etu la taikhan la mojot te tu etu olop tu taikhan bi matha bikai na ahi thakibo. Aro Congress hoile bi February 5 te taikhan dibole koi ase. To mohol tu taikhan laga mojot te hoile bi winnable candidates khan ke he taikhan bi etu tickets dibo koa laga sob political parties bi eneka koi ase. To I'm sure taikhan NDPP hobi, Congress hobi, NPF hobi, taikhan laga winnable candidates ke sai na ticket dibole laga program bana laga hobo. Alag side te saile koile ekta dangor issue to kuntu election ba election ECI khan ba election la date release nokura age te takhan la ekta dangor issue thakise, kuntu to ENPO khan la thaka ase, kote takhan ba ekta notification issue kurise, kote takhan la intending candidates khan hoile bi takhan ke etu nominations nohoile bi etu elections te participate nokuribi koi kena ekta notification dise. Etu la upor te Eastern Nagaland Legislators Union khan bi takhan ba faisla luise ki takhan to etu election process te takhan participate kuribo koina. Hoile itya ENPO khan bi aro MHA, Ministry of Home Affairs la officials khan ke log pabole jaise, takhan la demand to place kuribole. Etu upor te alag tribal host kuntu to ENPO la niche te ahi, takhan aro fresh notifications di ase ki intending candidates khan takhan la original resolution to follow kuribo koina. To etu ENPO la mamla te updates khan ki pai ase? Latest update tu itya ja kali ENPO delegation khan Delhi te jai na etu Government of India, central government pra taikhan ke etu notun autonomous council taikhan propose kuri kena taikhan ke dise. To taikhan laga mojot te Government of India aro ENPO khan la mojot te notun ekta arrangement taikhan ekta banai luise koa laga khobor pai ase. To taikhan ja kali hoile bi Delhi te jai na taikhan etu modalities kinika jabo, final settlement nohoile bi final agreement nakura age te taikhan etu modalities work out kuribo nimite taikhan Delhi te ja laga jaise koi kena etu khobor pai ase. To itya latest development tu United Sangtam Leekhum Pumji, etu taikhan la ekta Sangtam la apex body, latest taikhan itya taikhan laga intending candidates khan ke hoile bi itya election nomination file nakuribi koi kena koi ase. Taikhan koi ase, taikhan resolution age te kina koise, election process te participate nakuribo koi kena taikhan banai lua laga stand kuri kena taikhan itya United Sangtam community taikhan laga mojot te kun kun hoile bi candidates khan etu nomination bi file nakuribi koi kena itya taikhan latest ekta order aro ulai na ase. Kun candidates hoile bi nomination file kurise koile taikhan ke excommunicate kuri dibo koi kena itya latest development tu ahi ase. Ekta side phale taikhan laga legislators khan tu participate kuribo koina taikhan etu resolution tu banai na di dise, fasla loi loise. Itya ENPO khan hoile bi delegation te notun arrangement etu accept kuri lua la kotha koi ase. Etu notun arrangement tu autonomous council ke koi ase na alag arrangement ke koi ase, itya tak tu moikhan confirm kuribo naparibo. ENPO hoile bi aro central officials khan hoile bi itya eku official announcement tu dia nai. Kintu sources hisab te, local media hisab te, latest development tu itu ase. To aji nohoile bi 1-2 days mojot te ENPO khan Delhi te jai kena ki kotha kuri kena, ki modalities, ki notun arrangement laga kotha koi ase, itu tu jani jabo. Kintu itya United Sangtam Leepun Pumchi pra koa tu, taikhan laga stand hisab te itya bi election process te participate nakuribo koa laga stand te itya bohi ase. Acha, to Dona, suppose ENPO khan la original resolution kuntu to election te participate nukuri koi kena thaka to, suppose itu ENPO khan ba strictly enforce kurile to Nagaland la elections to kina effect hobo? Itya effect la nokoi kena taikhan laga legislators aro ENPO khan laga mojot te itu taikhan he kinika loi jabo, itu he kotha ase. Kile mane ENPO khan tu koi ase taikhan election process te participate nakuribo. Kintu on the other hand, taikhan laga legislators tu participate kuribole la ase. To tate strictly ENPO khan taikhan laga members public khan ke sob manu ke taikhan etu rukhabo paribo na nai, etu hi kotha ase. Kile mane itya legislators khan toh taikhan laga supporters khan bi ase, campaign hoile bi kura suru hoise. To majority 100% tu kun hoile bi, ENPO hoile bi taikhan laga members, taikhan laga citizens khan ke etu rukhabo naparibo. To election tu by obviously election tu jabole ase, legislators khan etu contest kuribole ase, taikhan laga majote kotha kuri kena kinika understanding hobole ase, etu hi kotha ase. Alag side te saise koile toh 10 plus political parties khan etu election process te participate kuribole ase. Tate ekta political party toh Aam Aadmi Party ase, adona aro taikhan la history toh moikhan sob jane ki taikhan Delhi te kina Arvind Kejriwal ba lead kuri kena kina taikhan dui bar assembly election jitise Delhi te aro government itya toh tai chief minister ase. To AAP khan la bi itya toh taikhan bi ekta ground level te taikhan bi Nagaland te ghusi kena ase. To taikhan la bi insights nohoile bi taikhan ki expect kuri ase etu election pra? Si Aam Aadmi Party laga kotha koise koile notun bi nohoi, yate Nagaland te 2018 te hoile bi taikhan duita seats te contest kuri kena hoi jitibo para nai. Kintu etu sal 2023 te taikhan 15 seats te taikhan target kuri kena contest kuribole la koi ase. Itya 2023 yate Nagaland te tu AAP tu iman taikhan laga impact nohoile bi taikhan laga presence tu iman jor nohoi. Kile mane just recently taikhan AAP hoile bi officially Nagaland te launch kuri kena taikhan laga president bi etu elect kuri kena ahi ase. To etu bar taikhan 15 seats te target kuri kena kuribole ase, hoile bi winnable candidates taikhan ekta candidate, ekta duita candidates hoile bi uthabo paribo na nai, etu hi kotha ase. Kile mane itya yate Nagaland te tu itya jor ja tu NDPP, BJP aro NPF khan he taikhan laga presence he bishi alop jor ja laga ase. To regional party JDU hobi, RJD hobi, LJP hobi, aro etu Congress aro etu AAP, taikhan laga, taikhan bi itya aste aste taikhan laga candidates hoile bi taikhan laga presence tu ahi ase. Kintu iman this time AAP hoile bi iman tu taikhan jor pra jabo naparibo niki? Ground picture sa hisab te enika he dikhi pai ase. Dona, Nagaland to kobo koile to one of the safest places for women koi, aro yate maiki khan la environment nohoile bi taikhan la atmosphere khan to bishi ekta safe kurina thake. To etu la upor te, etu elections, 2023 elections te, etu uku chance ase nai ki women intending candidates khan bi ekta opportunity pabo koina? This time 2023 election te bishi bhag moikhan itya jani pa tu tinta charta maiki khan intending candidates hoile bi taikhan party tickets mangi kena this time contest kuribole koi ase. Itya BJP khan 20 seats te taikhan itya aji afternoon te taikhan etu ticket distribution kuribole koi ase. To tate alop age din te moi koi dia nisna 11 sitting MLAs ke taikhan etu ticket dibole koi ase, aro nine candidates, nine tickets tu notun faces aro notun faces aro tate maiki bi thakibo koi kena laga koi ase. To final list aji BJP khan hoile bi dia piche te tate maiki ase na nai, etu bi moikhan, maiki tu kun ase, etu bi moikhan jani pabo. Political parties khan taikhan ke chance di kena ticket dibo na nai, etu hi kotha ase. First tu itya NDPP hoile bi, BJP hoile bi taikhan laga final list, final candidate list tu release kuribole ase. Etu piche te tate maiki kiman hobo, maiki kun ase tate confirm kuribo paribo. Kintu moikhan huni pai ase tinta charta maiki khan tu etu this time intending candidates ase koa laga. Thank you so much, Dona, for joining me itu aji morning la live chat room de, aro moikhan ke latest election la khobor dia, aro ground reality tu kina chuli ase, aro political parties khan bi itu 2023 Nagaland Assembly elections te kina tayari kuri ase, itu la update dia karne thank you. To itu thaka ase moikhan la reporter Adona, aro tai ba koi thaka nishina ekta expectancy to ase ki itu elections te maiki bi participate kuro koi kena, aro at least ekta opportunity pai kena takhan bi takhan la nijor manu khan ke represent kuri kena takhan etu Nagaland Legislative Assembly te bi buhi kena takhan la constituency la upor te hoile bi takhan la manu khan la problems khan bi house te, assembly house te takhan ekta put forward kuri kena takhan olop changes khan ani sabole la ekta toh chance toh ase koina. Hoile main khobor, hoile hot news toh etu ase ki both the ally NDPP aro BJP khan bi takhan la list toh aji nishna candidature list khan toh ulabo nishna ase. Tate moikhan NDPP aro BJP khan bi takhan la list ulaise koile toh at least etu duita party pra toh moikhan janibo ki kun 60 candidates etu 2023 elections te participate kuribole ase, etu la final list toh declare kuri kena confirm kuri pabo ki acha etu manu etu constituency assembly te khara kuribole ase. Aro alag side te toh ENPO khan la khobor bi olop toh update jai ase aro developing story ase. Kote takhan bi jani pa nishina moikhan la report aduna ba koa la toh Ministry of Home Affairs officials khan lote aro ekta meeting kurina takhan new arrangement toh agree kurina ase koina, hoilebi etu new arrangement toh ki ase koina toh icha toh specified nai, takhan olop under the wraps rakhi kena ase. Toh etu la upor te bi ekta developing story ase aro kun Hornbill TV khan pra jankari pa napa de moikhan aro viewers khan ke janai dibo ki ena hoi ase. Hoilebi at the moment Nagaland la ekta mohol tu election la mohol ase. 7th te tu nomination papers khan tu last din hobo, tate candidates khan, intending candidates khan file kuribole. Tate 10th te withdrawal kuribo paribo aro 27th te moikhan vote kuribole jabo aro March 2nd te kun jitise kun jita nai etu la result pabole ase. To aji morning la live chat room karne topic to etu thaka ase aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.